Muntina um ka viewers ho jouse nabonchauvin sunpha kahin bol soh kei kit uvin ahi. Tuni nikho, tuni date 29 November 2025 hi Attibung a KCK ho ti taute. Amaho hi ti ahile, tumasang a chun asum ho jong hi ijat ham khat seh hi vangse um ti dam a chun melhet lou ho ti taute. Hiche melhet lou ho chun ana guhdoh pi jal uva chun sum le pai hi tua anei tapouvin. Hiche jeh a chu tuni a hiche penalty shootout hi agong uvin. Hiche penalty shootout kigon na jong hi amaho akithopi nau jong ti taute. Mi jouse in jong agel khoh suh uvin, team 80 lang akisuto uvin, tua hi amaho akichep ho. Uvin ga vetsah uving kating, ichan chan a kichem uvam, numei hi in, tengle pasal hi in, akichem ho jouse chu uvin ga ve khom uting. Sumo team, goal! Khoh lou, khoh lou. Hoiya, hoiya, hoiya. Nihei veng keeper, keeper save. Save, save, save. Hoiten save, midang phan hilam. Ho keu se kahi diu dan. Khoh lou, khoh lou, khoh lou. Jonun, jonun, ha kusi la va khone hotel. Ima jouse free a kimu ala he. Hai ni ti ngo na pang kit ni. Jonun, jonun, free a kimu ho sese ka vetsah uving kati tuni hi. Hoi pen ka ne dam, ka them pon kei hin. Ipi kibol lai? Fried rice, chow, chana mix, cha, red tea, atui, mineral water. Hoi pen chu nel yang ka kilom de, kei ka mel hoi ta po a he. Ha? Mel hoi ta po a, bo na hi nel chu na kilom. Acha, acha. Angai he chu. Na kam thip man nong hi na sa sa dum. Hoi ju banga lhum liang nang ni kam thip hi na sa ka sa dum. Khong chu cho tu jou teng le ka pe diu hi ana. Yam te ana khong ha ke nge nge wa hi le tu. Kan pe ke diu cho. Okay. All the best. Thank you. Tu chung teng le kon a gu tham sum ho chun sei ti. Nang bo ni na lo. Kei ban he kin mo ke nu. Ana sat mo ke si ke ho sum go ai. Ei kin mo ho ma ho sum go a tu chung pa he. Tu chung pa hi ken ka het hi cha. Na sum koi na ho sese ong ka het doh hi a. Bon te ke sum hi tu chung teng ke hin ka gu tai te cha. Che ground tuni hi penalty shootout hi a. No mong mong tuni a team kikhom doh jat mong mong hi ti le. Team 80 aval in. Alolhing mama jeng hi tu chung team vang hi na. Che chung la ba nung sa o. Sum na ba hai mo. Sum ei. Hei chung la anong num lo ha. Chai som. Hi. Doctor Vasi jong kamu in. Tua hi khatvei doctor ho kom lang kacheng kading kei hi. Hi Samson. Hi nupi melhoi ho. Nupi melhoi ho lang kacheng kate. Hi nupi melhoi ho. Tua hi numei ho lang kacheng kading, koima cha kichem lou tui tua hi. Na sat thei u hi. Team 80 lah a chun keiho team jong kha kajaovin, vangse umtah ti damin semi final in kakitang lha tauve keiho. Tuni prize chu hoi tho ahi chu, ka kinep tho chu keiho chu. Khanpeh leu o, 10,000 chang dinga chu ka kinem uva kate. Semi final a vangse umtah kahung kitah lha u hita. Khopui, chagan kho ve kineppi ati khu katho kit diu hin keihon. Alhangpi a tuni prize ho chu itile pasal a first prize chu 10,000 ahin, runners up chu 3,000 ahin, women a chu first prize chu 3,000 ahin, runners up chu 1,000 ahin, anom in alolhing mong mong jenge tuni chu.